Natierlech hu mir och dës Kéier en neit Chimisexperiment mam Här Pocella am Programm. Wat geschitt wuel, wann ee gliddege Käerzewuess an kaalt Waasser zappt? Haut weisen ech iech firwat waarmen Ueleg, waarmt Fett oder waarme Käerzewuess net a Kontakt mat Waasser dierf kommen. An engem Reagenzglas erhëtzen ech e bësse Käerzewuess bis dass e geschmolt ass. Dann fuere mer lass. Den Temperaturënnerscheed räisst d'Reagenzglas. Waasser verdampft schlagaarteg, sprëtzt aus dem Reagenzglas eraus, hëlt Käerzewuess mat, dee reng verdeelt, fein verdeelt un der Loft sech dann entzünd. Dofir ass et wichteg, bei engem Fettbrand an enger Friteuse zum Beispill, ni mat Waasser ze läschen. Héchstens d'Flamen erstécken mat engem liicht ugefiichten Duch oder mat engem Deckel.